Nginivusele bazalwane egameni laJesu ekuseni. Greetings, saints, in the name of Jesus Christ this morning. We thank God that we are all here Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sonke sikhona in his presence ebukhoneni bakhe. Where we are empowered. La khona sihlonyiswa khona. He empowers us because we need power. Uyasinika ke amandla ngoba siyawadzinga. We need ability. Siyadzinga likhono, We need him sidzinga yena to empower us. kude atawusinika emandla. I will talk this Namhlanje morning ngiyawukhuluma about the power we ought to have. Ngemandla lekumele ukuthi sibe nawo. The power we ought to have. Emandla lekumele sibe nawo. Because you and I, Mina nawe we ought to have power. Kumele ukuthi sibe nawo emandla. And this power comes from God. Lamandla lawo ke aqhamuka kuye uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Well, I want to encourage you. This morning I started church downstairs with the children. Namhla ngifuna kunikhuthata namhla ngicale inkonzo nebantu bethu ngale ngendasi. And that's why I came after most of you. Ngiko ke ngifike emva kwenu linyenti lenu. Otherwise, I was here Phandle kwaloko ministering bengikhona ngale downstairs. ngendasi. And I want to encourage parents to release your children. Ngifuna ke ukukhuthata abatali ukuthi bakhulule abantu babo. Let them occupy their space. Kumele ukuthi bathathe indzawo yabo. They will be taught well. Batawufundziswa kahle. We have got well qualified teachers down there. Sinabothishela ke labaceceshiwe kulolu hlangothi. It is not a babysitting program, Akusiyo nje indzawo la khona sinaka abantwana. So be free to release your children Khululeka ke ukuthi umkhulule umntwana wakho aye. so that they can get the right dose in their age, the right dose. Kude batawutfola lokulingene isikali esilingene bona kule minyaka yabo. Amen. Because we are a relevant church Ngoba phela silibandla lelivelelako. And we cater for all age groups. Kumele futhi sinake bonke bantfu ngekweminyaka yabo. Amen. Let's read together in Luke chapter 24, verse 49. Sifunze ke kuLuka 24 verse 49. Luke 24, verse 49. Luka 24 verse 49. I hope you have your Bibles with you. Noma seniyakhathalela lelikhulu. Ngethemba ukuthi emabhayibhelini waphethe noma selagatsalele mfundisi. Amen. We'll read it in Siswati, then I will read it in two versions. Sitawufundza ke ngesiswati bese ke umfundisi utawufundza ngema version lamabili. Then we proceed. Asichubekeni. Mina ke ngiyawunitfumelela sipho lesetsenjiswa nguBabe. Kodvwa hlalani eJerusalema nize nemukeliswe emandla lavela ngetulu. Hlalani eJerusalem. Stay in Jerusalem. Hlalani eJerusalem. Stay in Jerusalem. Because when you stay, Ngoba nanihleli la there Jerusalem. is something that you will receive. Kukhona lento akuthola. And don't go out before. Ungaphumi ke ungakutholi. In the New King James Version, it reads as follows: "Behold, I send the promise of my Father upon you. But tarry in the city of Jerusalem until you have been endued with power from on high." Amen. Until you have been endued with Simate power ke from on high. Simate ke nitfole lamandla laqhamuka ngenhla. Baba namandla onke nalive lakho selifundziwe. Likhanyise uNkulunkulu wethu ngamunye ngamunye lokhona kulendlu atfole lokho lo wena lofise ukuthi akuve ukuthi atawusitakala atfole lamandla. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Where we are reading, La sifundza khona we find these words that we should stay in Jerusalem. Sithola lamavi lathi asihlaleni eJerusalem. Here, Jesus was speaking to his disciples, Lapha Jesu bekakhuluma nebafundzi bakhe. Telling them that you should stay in Jerusalem Abatshela ukuthi abahlale eJerusalem. Remain in Jerusalem Bahlale batinte eJerusalem. until such a time Badzimate kube nesikhatsi where the Father has sent power upon you. la uNkulunkulu atawukhululela emandla akhe etikwabo. There are words which I like here in the New King James Version. Magama lengiwatsandzako ke la New King James Version Until you are endued with power. ngila lathi kudzimate ninikwe lamandla. And this power is from on high. Lamandla lawa ke futhi achamuka kuNkulunkulu losetulu. It's not power from anywhere else, Akachamuki noma ngangikuphi, but they come from God. kepha achamuka kuNkulunkulu. It's power from on high. Achamuka kuNkulunkulu. We are living in times where everyone has got power, Siphila esikhatsini la khona wonke umuntu anemandla but the tsite. power that we ought to have Kepha lamandla lekufune sibe nawo tsine is power from on high. lachamuka kuNkulunkulu. Power from on high. Lachamuka kuNkulunkulu. In the Amplified Version, Ku-amplified ke kuthi we hear these words. Listen carefully. siva namagama lasilalelisisa. I am sending the promise of my Father, the Holy Spirit, upon you. But you are to remain in the city of Jerusalem until you are clothed, you are fully equipped with power from on high. Kuze nembathiswe nihlomiswe ngemandla lachamuka kuNkulunkulu. Ebazalwane, Brethren, we cannot go without being clothed and fully equipped. angeke ke sihambe singambathiswa sanikwa emandla. We will not have impact. Ngeke sivelele, There will be no effectiveness in whatever that we are doing ngeke kubonakale lesikwentako if we do not have the power from on high. uma ngabe side lamandla lachamuka ngenhla. The thinking that we are getting from the Amplified Version Lo mcondvo ke lesiwutfola la kule amplified is that we need to dress up, uthi kufanele simbathe, we need to put on something. kufune kukhona lekufune sikugcoke. There is a clothing material or item that you need to put on you. Kukhona sembatfo tsite lekufune usimbathe. If you do not have it, Uma ngabe ute stay in Jerusalem. hlala la eJerusalem. Do not start, Ungaqali, do not move. ungahambi, Stay in Jerusalem hlala la Jerusalem. until you are fully equipped, Simate ube nawo lamandla. lacking in nothing Uswele kube bete lokuswelako. that you will need in your journey. Lotokudzinga eluhambeni lakho. Stay in Jerusalem. Hlala la Jerusalem. When we read in Acts chapter 1, Masifundza ke tentweni sahluko sekucala. verse Tentweni 4 to tebapostoli, 5, verse 4 kuya ku 5. we find these disciples whom Jesus spoke to, now they obeyed and they stayed in Jerusalem. Khandza ke labafundzi Jesu laba lakhuluma nabo balalela bahlala eJerusalem. And being assembled together with Bahleli them, kanye kanye. he commanded them. Waba kuma ke. This is Jesus still speaking to them. NguJesu ke lo uyakhuluma nabo. Do not depart. Uthi ningahambi. He's emphasizing the message that he spoke. Gcizelela lo mlayeto labekavela wakhulumile ngemuva. Do not depart from Jerusalem, Ningasuki eJerusalem. but wait. Nime, But wait. nime. What are we waiting for? Nimele ini ke? For the promise of the Father, Nimele lesethembiso sababe wethu. which he said Lathi ke you have heard, which he said you would have heard from me. lathi ke ndawusiva nisive ngami. For John truly baptized with water, Ngoba Jona bekabhabhatisa ngemanti. but you shall be baptized with the Holy Spirit Kepha nine ndawubhabhatiswa ngamoya loyingcwele. not many days from now. Kungakabi malanga mangakhi kusuka Today, Bazalwan, namuhla. Namuhla ke bazalwane, I want our hearts to be open funa tinhlitiyo tethu to the tivuleke. baptism of the Holy Spirit. Tivuleke kubhabhatisewa ngamoya Because loyingcwele. there lies the power that we ought to have. Kuze mandla akuleyo ndzawo leyo. Unless we are baptized, Singabhabhatiswa ke, unless we are filled singagcwaliswa with the Holy Spirit, ngamoya loyingcwele. Jesus said to his disciples, Jesu uthi kubafundzi bakhe, Remain in Jerusalem. hlala eJerusalem. Do not depart. Ungasuki, Stay there. hlala lapho. We stay not just to visit, Asihlaleli ukuthi mhlambe sitawuvakasha, we stay. sihlale la. In other words, what Jesus was saying here, Ngalamanye amagama Jesu bekathi lana do not start the ministry ungayiqali inkonzo tsite. Do not start serving Ungaqali kusebenta ebandleni. Do not start Ungaqali until kudzimate the Father babe has started work in you. asaqale umsebenzi kuwe. The Father needs to start a work in you, Babe ufuna aqale lo msebenzi then you can kuwe. start. Lapho ke nawe ungaqala. He says, Stay. Uthi ke hlala lapho ke. Don't worry Ungakhathatheki. Ungakhathatheki. What your neighbor is doing. Uthi makhelwane wakho wendani? My neighbor has started. Uthi makhelwane wakho sowuqalile. My neighbor is far. Makhelwane wami sowuhambele. My neighbor is achieving things. Makhelwane wami kukhona nalokwa uthola lokwa nalokwa. Do not start. Ungaqali. Do not start Ungaqali. until Kudzimate power from on high emandla lachamuka ngenhla is endued upon your life. ehlele kuwe. The Amplified Version in the verse that we read, I-amplified ke kuleli verse lesifundzile. I have said already, it brings a picture of us clothing ourselves with something. Iletha sithombe mqondo sayekumbatha kwethu simbatha And lokuthile. this is the power which is necessary for us. Lawa ke ngemandla la kufanele ukuthi sibe nawo. Otherwise, Ngaphandle kwaloko our quest for the more that we spoke about is a failure. lokhu lesikufisile lokunyenti angeke kube impumelelo. We need to dress up. Kufanele sembathe. We need to gear up. Kufanele sembathe silungele. We need to be fully equipped. Kufuneka simbathe sibe nemandla. Jesus is saying here to his disciples, Jesu uthi kubafundi bakhe lana don't leave Jerusalem ungasuki eJerusalema without connecting to the source. ungakaqhumani nalomthombo. You need to connect to the source. Kufuneka uchumane nala lamandla aqhamuka khona. And this power, I have already said, Lamandla ke sengivele ngishito is from on high. avela kuNkulunkulu. It is not coming from men, Akachamuki kumuntu, not from a certain man, akachamuki kumuntu tsite, not from a certain church, akachamuki ebandleni tsite, not even from a certain country. akachamuki naseveni The lelitsite. source is God. La lo mthombo The source nguNkulunkulu. is God. Lo mthombo nguNkulunkulu. The source is God. Lo mthombo nguNkulunkulu. The source of the fire that we have should be God, Lamandla la aqhamuka khona kufanele not abe nguNkulunkulu. anyone else, Hayi lenye indzawo, not any country. hayi lelinye live. This is a blessing from the Lord. Imagine if it was a man. Sibusiso ke lesiqhamuka kuNkulunkulu lesicabanga nje kuba qhamuka emntwini. We'll all be lining up Nabe sonke sesishaya lidvendve. and he'll be choosing his friends Ngawukhetha abangani bakhe kulolo lelo who layini. come before you, after you. Labanye babe sembi kwakho, labanye babe semva kwakho. He will pick his friend who are after you in the queue. You, my friend, come. Atawuthatha labasemva kwakho ngisho nakuleli layini. And we thank God that this power is from God, Siyambonga uNkulunkulu ukuthi lamandla aqhamuka not from kuye. men. Hayi kumuntu. Because if it was from men, Ngoba kube bekungumuntu it will deplete. bekatawuphela. You will stand and stand in the queue. Botawuma elayinini By the time you are the next one to receive, kuthi lana sekufanele kube nguwe. you'll be told, We are sorry. Tshelwe ukuthi Ncesi Aphela nyalo nje. they've just finished. Phela nyalo. They've just finished. This power is from God. Lamandla lawa avela kuNkulunkulu. And God will pour and pour. uNkulunkulu yena utawuhlala njalo athela He will athela. pour and pour to us Ahlale njalo awathela awathela and never athelela run thina. short of what to pour to us. Angapheli, angaphelelwa ukuthi usithelela ini. You don't need money Awudzingi nemali for this power. kude ube nalamandla. All you need to do is wait, Kwakho nje kuuma, tarry, ume nje, remain, uhlale khona lapho. abide, Lalele, stay there. uhlale khona lapho. You don't need money. Awudzingi imali, Imagine if we needed money. cabanga nje kube bowudzinga imali. Ngabe usekweleteni yalo. You will be deep in debt right now. Trying to borrow money. Uzama kuboleka lapha nalapha. This power is from on high. Amandla lawa achamuka kuNkulunkulu It is longenhla. from on high. Achamuka kuNkulunkulu longenhla. In Isaiah KuIsaiah ke chapter 11, verse 2, Isaiah 11 verse 2 it speaks of this. khuluma nanga emagama. Because when it speaks of the Spirit that will be upon Christ, Uma akhuluma ngalo moya lotaba kuNkulunkulu which lotaba is the Holy kuJesu Spirit, lokungumoya longcwele which you and I ought to be baptized with. lokufanele thine nawe sibhabhatiswe ngawo. And this is what the Holy Spirit is to us. Ngiloku ke moya longcwele langiko kithi. Number one, He is the Spirit of the Lord. Ukuqala nje ungumoya waNkulunkulu. So, in each and every one of us, Umunye nangamunye lokhona the wethu la, power that we ought to have, amandla lekufanele sibe nawo it would be a power that comes from the Spirit of God. kufuneka kube ngemandla lachamuka kumoya waNkulunkulu. Number two, according to Isaiah 11:2, Kwesibili ke the Spirit is a spirit of wisdom. lo moya lona ngumoya wenhlakanipho. Ebazalwane, you need wisdom. Sayidzinga ke inhlakanipho. It is not okay Akusiko kahle ke for a Christian ukuthi ube ngumzalwane to make foolish decisions wente tincumo letibulima nje when you have the Holy Spirit. kanzi unamoya longcwele. It is not okay. Akusikahle You need wisdom. uyayidzinga inhlakanipho. And this spirit is a spirit of wisdom. Lo moya lona ke ngumoya wenhlakanipho. He is not only a spirit of wisdom, but a spirit of understanding, Lona ke akusiyo umoya wenhlakanipho umoya wekucondza tintfo. A spirit of counsel. Umoya wekweluleka. The Holy Spirit will counsel you, Lo moya lona will give utakweluleka. you a good advice. Utakunika taluleko. When you are in crossroads, La khona usemahlangana not ndleleni. knowing which way to take, Ungadi ukuthi uthatha yiphi. the Holy Spirit, Moya longcwele. the Holy Spirit Moya longcwele. will speak a voice to you. Utawukhuluma ngelivi kuwe. He's also the spirit of might. Ungumoya wemandla. Wherever you find difficulty, La khona unebulukhuni. things will be broken by the Spirit of Lo God. moya lona uyatephula tintfo. The Holy Spirit will go before you Moya longcwele utawuhamba embi kwakho. and make things easy for you Ente tintfo tibe lula. because He is a spirit of might. Ngoba ungumoya wemandla. He is a spirit of knowledge. Umoya welwati. He is also the spirit of the fear of the Lord. Ungumoya ke wokwesaba uNkulunkulu. You cannot have the Holy Spirit upon you Ngeke ube nemoya longcwele kuwe and not fear God. bese awusamesabi uNkulunkulu. The Holy Spirit will help us Moya longcwele tasisita that our path that we walk kutsi indlela yetfu lesiyihambako is a path of righteousness. kube indlela yekulunga. Bazalwane. A Brethren, path of righteousness. kube indlela yekulunga. A path that God has ordained for you. Kube indlela la Where you must uNkulunkulu step ayikubekele yona. your feet. La khona utawunyathela A khona. path of righteousness. Indlela yekulunga. Ungabe ngumzalwane lohamba yonke indzawo Don't be a brethren who walks everywhere. unemabatha. You have spread out feet. Hawu Nkosi, ngikuthembe kangaka mabatha ngisingisa what? Batha ngwathi. Yini libatha? Ubuta lapha kimi. So as a believer, Njengemuntu lokholwako, your path must be straight. indlela yakho kufuna iconze nse It must be the path of righteousness. kube indlela yekulunga. The path of righteousness. Kube indlela yekulunga. As a believer, Njengemzalwane, your path must be straight. indlela yakho kufuna iconze. Hallelujah. The Holy Spirit, Moya longcwele, if you have him, uma he unaye will guide your steps. utawutinaka He will tell you, not you. Utawukutshela ukuthi hayi Maybe ke others wena. are doing it, but not you. Labanye bangakwenda ke hayi wena. Not you. Hayi wena. Not you. Hayi wena. So he will mark your path. Utayibekisa ke indlela yakho You will lokufanele know where to uyihambe. put your foot. Utawati ukuthi inyawo lakho ulibeka kuphi. I'm just advertising the Spirit of God that is supposed to be. Ngiyakhangisa ke ngalomoya lona lekufune sibe nawo. In the same book, Isaiah chapter 32, verse 15, Kuyona leyo ncwadi kaIsaiah 32 verse we 15 find these words sithola nange emavi echoing what Jesus was to speak about later on. Labakasho lona Jesu atawufika akusho muva. Until the Spirit is poured upon us from on high. Kuthi mate lama lo moya uthelwe kithi. Angakatselwa. Angakathelwa lo moya kithi Yes, from on high. loqhamuka etulu ezulwini. And the wilderness becomes a fruitful field. Kufundzele ngeversion lelula ke Nkosi. Until the Holy Spirit has been poured upon us, Aze moya wasezulwini atfululelwe etikwethu. then Emva kwaloko ke the wilderness lihlane will become a fruitful field. liyawuba insimu levunzile. When the Holy Spirit has not come, Uma moya lo ingcwele asengafiki, your wilderness will remain a wilderness. lelihlane lakho liyawuhlala njalo lihlane. Your dryness will remain dry. Koma kwakho kuyawuhlala kukoma. But after the Holy Spirit has been poured upon us, Kepha moya nasekatheliwe etikwethu, where things were not growing, la tintfo betingakhuli khona, suddenly masinyane nje there is a new growth. kutawukhula tintfo. There is a fruitfulness. Kutawuba nekuthela. Where everyone was running away, La khona lo when the labanyenti Holy Spirit has bebabaleka, come, kwafika moya longcwele. there will be a new growth, Kutawuba nekukhula a kwetintfo new lokusha. sprouting of new things. Kutawuba nekuhluma kwetintfo. The wilderness Lelihlane leli will become a fruitful field. litawuba insimu levunzile. Not only that, Hayi ke lokhu kuphela. I'm still reading lapha ku Isaiah. Hayi ke lokhu kuphela. Khona And the lapha ka-Isaiah. fruitful field now, which has been turned from a wilderness to a fruitful field, Le nsimu levunzile ke yona it will not just be a fruitful field. angeke kube insimu levunzile nje Isaiah kuphela. says here, Isaiah uthi lana it will be like a forest. yawujika ibe lihlathi. This speaks of abundance, Lokhu kukhulumela kwanza kwetintfo. bountifully. Kuba bunyenti kwetintfo. It's not just. Akusiko nje. Ebazalwane, asiphume ku just. Let us get out of kuthi nje. I just made it. Ngimane nje It's ngaphumelela. just enough for me and my household. Kulungele mina nemndeni wami lokhu. After this, there is nothing that we can give to you. Emva kwaloku kude lengakunika. But wona. Isaiah here Kepha Isaiah lana is uthi speaking ahead. ukhuluma ubuke embili. He's affirming that when the Holy Spirit comes from on high, Uletha siciniseko sekuthi uma moya longcwele achamuka the wilderness kuNkulunkulu, won't be called the wilderness anymore. lihlane angeke lichubeke libitwe But ngelihlane. wilderness, you shall be called fruitful. Kepha wena hlane uyawuba You insimu shall be called the evunzile. forest Uyawuchubeka uphindze ube because the Holy lihlathi, Spirit has come. ngoba moya longcwele sowehlile. Our wilderness experience Le experience yethu ke will be yalihlane over when the Holy Spirit has been poured itawuphela kungafika moya longcwele. because He will usher a new experience, Ngoba utawuletha a new lokusha season in our yena. lives, Utawuletha a season lokusha. of fruitfulness, Utawuletha a lokusha. season of plenty. Of plenty. Isizini yekwanza kwetintfo. So not only will you be fruitful, Akudzingeki ukuthi ube ngulothelako you nje will be kuphela. bountifully. Utawuthela kube You will be kunyenti. like a forest. Uyawufana nelihlathi. And I want to declare to you this morning Ngifuna kumemetela kini ke namuhla. what was barren, Loko lobekungatali it will be barren no more. ngeke kuphindze kuchubeke Because the kutali. Holy Spirit has been poured. Ngoba moya longcwele Until the Spirit of God has been poured, kuthi mate moya longcwele. what was athele. hard will not be hard anymore. Lobe kulukhuni angeke Why? kusaba Because the lukhuni. Spirit has been poured. Ngoba moya ongcwele sotheliwe. What was not happening for us, it will happen. Lobe kungenteki kutawenteka. Why? Because the Spirit has been Ngoba poured. sekuthelewe moya longcwele. And this Spirit is from on high. Lo moya lona uchamuka It's not coming from man. Awuchamuki kumuntu. It is from on high. Lichamuka kuNkulunkulu. Hallelujah. He will usher a new season. Utawuletha isizini lensha. And I am believing, Babana Alliance Church, Ngiyakholelwa ke kuloku that mina, God is ushering a new season. ukuthi uNkulunkulu uletha isizini The lensha. question is, are you ready? Wena ulungele yini? Am I ready? Mina ngilungele Are yini? we ready Silungele yini? for this season that God is ushering? Silungele yini lesizini uNkulunkulu Because ayilethayo? God will pour His Spirit. Ngoba uNkulunkulu utawuthela emandla akhe. God is pouring His Spirit upon uNkulunkulu us. utawuthela umoya wakhe longcwele etikwetfu. But you shall receive power Ndawumukela lamandla when the Holy Spirit has come. ungafika moya longcwele. You shall be my witnesses Nitawuba bafakazi bami in Jerusalem, eJerusalem, in all Judea, eJudea lonke, in all Samaria, neSamaria lonke, and the ends of the earth. nasekuye emikhawulweni yemhlaba. That is you. Nginike labo. Bazalwane, this power works. Brethren, lamandla lawa ayasebenza. The only thing that we need to do is to receive the power. Kwetfu nje ukuthi siwamukele, Is to receive the power. ukuthi siwamukele. You want me to prove to you that this power works? Asenginibonise ke ukuthi lamandla ayasebenza. This power works. Lamandla ayasebenza. And this power Lamandla lawa is a power to witness. To witness. ngemandla ekubufakazi, Is a power to tell others about Christ. ngemandla ekutshela labanye ngaKristu, Is a power to go. ngemandla ekuhamba. As Jesus said to his disciples, when you read Mark chapter 16, verse 15, Njengoba asho Jesu kubafundi he bakhe. said, Go into the world Wathi hambani niye and emhlabeni. preach the gospel to niyoshumayela. every creature. Shumayele wonke umuntu. This power works. Lamandla lawa ayasebenza. You and I, Mina nawe we are a result singumphumela of what we are reading about here. walokhu lesifundza ngako. You shall be my witnesses Ndaba bufakazi bami in Jerusalem, eJerusalem, in all Judea, eJudea, in Samaria, eSamaria to the ends of the earth. nasemkhawulweni yemhlaba. As far as my geography tells me, we are not in Samaria here, Uma ngifundza ke geography asikho eSamaria la. neither are we in Jerusalem here, Asikho naseJerusalem, neither are we in Judea here. asikho naseJudea. Let me tell you where we are. Cela kunitshela ukuthi ngikusi. We are there at the ends of the earth. Sisemkhawulweni yemhlaba. We are the product of this statement which Jesus said that you shall receive power when the Holy Spirit has come. Siyimphumela yale statement. And the Holy Spirit came Wehla ke moya loyingcwele. and they were witnesses Kwaba khona bofakazi in Jerusalem. eJerusalem. There was a persecution. Kwaba nekubulawa They were kwabantu. thrown out Babaleka so ke that they can eJerusalem. reach the ends of the earth. Ukuze batawufika emikhawulweni The ends of the yemhlaba. earth. Ebazalwane, Brethren, what I am telling you about here, lele nginitshela kona if nyalo. someone dropped the baton, Kube khona lo walahla leyo you and baton. I wouldn't be reading Ngasikho la. this Bible here. Ngasikho ngasifundi naleli Bible. We wouldn't be having Christians this day. Besingeke sibe nebazalwane. But because they kuleti khathi. received power Kepha ngokuthi batfola and the emandla. power propelled them, Lamandla it abafuqa pushed abachuba. them. Abafuqa. They went out baphuma bahamba. and they began to be witnesses. Baba bofakazi. I want to challenge you, Ngiyanika insayeya ke namuhla. all of us, Sonke Babana Alliance Church. Babana Alliance. This power Lamandla lawa is for us to be witnesses. ekuthi sibe bofakazi. This power Lamandla lawa is for us to tell others. ekuthi sitshele labanye. This power Lamandla lawa is not for us to sit here. akusiwo ethu nje ukuthi sihlale This la. power Lamandla lawa is for us to go. ekuthi sihambe. This power Lamandla lawa is for us to move out ekuthi sine siphumele and ngaphandle. go. Siphumele ngaphandle. It's not a power to sit. Akusiyo amandla ekuthi sihlale nje nawo. Nami now. I have them. Nami now. I have them too. Nami now. I have them too. Nami now. I have them too. This is power to go. This is amandla ekuthi siphume sihambe. Jesus says, don't go until. Uthi Jesu ningahambi. And once you nize have the power, namukele lamandla. it's like the message said, don't stay. So lo mlayeto uthi ningahlali, Don't go until. ningahambi kuze When the power has come, don't stay. kepha namukela lamandla ningahlali. Don't go until. Ningahambi kuze nimukele. But when the power has come, don't stay. Namukela ningahlali. You need to go. Ufune nihambe. You need to tell others. Ufune nitshele labanye. You need to move out. Ufune niphumele ngaphandle. Tell others. Niyotshela labanye. This power works. Amandla lawa ayasebenza. Afika ke lamandla lapha bazalwane. This power came, brethren. When you read Acts chapter 2 verse 1 to 4. Uma ufundza tento tebapostoli chapter 2 verse 1 to 4. I'm just giving a background of what I want to talk about. Nginika nje sithombe ukuthi yini lengifuna ukukhuluma ngayo. When you read Acts chapter 2 verse 1 to 4, Uma ufundza tento tebapostoli chapter 2 verse 1 to 4, my version says, lelami lihumusho lithi When the day of Pentecost had fully come, nasekafikile moya they were waiting right. ansi bebemile They were staying right. bebahleli They remained. bebahleli khona la And the day came. lase liyafika leli langa It had fully come. lafika lelo langa The Bible says they were all in one accord in one place. bebanga mqondo munye bandzawonye Babana Alliance Church. babana alliance They were all in one accord in one place. bebavumelene bahlangene bandzawonye. For us to possess the more that God wants us to possess, they were all in one accord in one place. Kuze kuthi nathi sitawuthatha nakwetfu la lasithembise kona uNkulunkulu bebandzawonye bahlangene In agreement. bavumelene. That is why we spoke about the things we spoke about. Ngiko sikhulume ngaletinto leti sikhulume ngato Because they were in one accord, ngoba bebavumelene in one place. bandzawonye And something great happened. kwase kwenteka lokukhulu. Hear what the Bible says. Lithi iBhayibheli And suddenly, there came a sound from heaven. phatima nje Lamandla suka kuphi bazalwane? emandla ezulwini A great sound from heaven, siva ezulwini as of a rushing mighty wind. kwangathi ngumoya lohushako And it filled the whole house where they were sitting. wagcwalisa yonke indlu labebahleti kuyo. Not any corner was without this. Kute indzawo leyababete lo moya. It filled the whole auditorium, Kwagcwala yonke the lendzawo. whole place where they were. Yonke lendzawo labebakhona khona. Then Kwasuka there lapho. appeared to them Kwase kubonakala kubo divided tongues as of fire, ngehlengehle yemlilo and one sat upon each of them. leyehla kumunye namunye namunye wabo. Ngifuna silibambe kahle ke leli bazalwane. Because iBhayibheli lapha lithi kwehla umlilo. Tongues of fire from heaven, and it was upon each and every one of them. Hallelujah. And they were all Bonke ke filled with the Holy Spirit. bagcwaliswa ngamoya. And they began to speak in other tongues Baqala bakhuluma as the ngetilimi Spirit gave them utterance. njengekuholwa ngumoya. Akwehlanga yinye ingehlengehle yemalamkhatsisini. It wasn't just one fireball. You heard it. You heard it. You heard it. You heard it. Each Nguloyo one. naloyo Each naloyo one. watfola. There was a flame. Kuloyo naloyo There was a kwaba flame on nelilangabi. each head. Kwaba nelilangabi etikwe There was a nhloko kuleyo flame naleyo. on each head. Kwaba nelilangabi kumunye The flame did namunye. not go to the apostles. Lo mlilo awuyanga kubapostoli. They were not the only ones there. Bebangasibodvwa lapho. When you read the Bible, you get that 120 of them had gathered in that room. Uma ufundza iBhayibheli liyakutshela ukuthi There was a flame on 120 each bebakhona head. lapho. Munye ngamunye A ngamunye flame waba on each nelilangabi. head. Ngamunye ngamunye There waba is a nalo flame lilangabi. on your head. Kukhona lilangabi A etikwe nhloko flame on yakho. each head. Munye ngamunye. Imagine Cabanga nje. if it was just the apostles. Kube kwatfola labapostoli kuphela. Everyone would be going to the apostles. Lo nalo bekataka kulabapostoli. Mane ngithephe nje. Let me tap. Is it not the language that we use? Akusili le lwimi leselikhona lisetshenziswa nyalo. Mane ngithephe nje. Let me tap. I want to tap on what you have. Ngifuna nje kuthola nami kuloku lonako. I also want the flame. Nami ngifuna lelangabi nje. I want to tap. It wasn't one ngehle ngehle. It wasn't just one fireball. On each and every one Kumunye of them, nangamunye there was a nangamunye. flame, a flame, Kwaba a flame, nelwimi a flame. lemlilo. There was a flame on Ngamunye each head. ngamunye ngamunye A flame on each head. kwaba nemlilo kuye. And that is the design of God. Lokhu indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. A flame on each head. Langabi kumunye ngamunye. The important thing here, Bazalwane, Lokumcoka laba is that when the day of their empowerment had fully come, kusililanga nalifika it did not come because they were perfect. alifikanga ngoba bona bebakahle bakwenta konke kahle. No. Cha. But God had designed, Kepha uNkulunkulu bekakhe ngalelihlelo lelo because they were in one accord. ngoba bebavumelene. That's what the Bible says here. Lisho njalo liBhayibheli. Not because they were perfect. Hayi ngoba Not because they were all good. bonke noma bebakahle bonke. I will just give you a short thing about these apostles here. Asenginike kancane nje isithombe ngalaba How they were like you and I. ukuthi bebafana njani nathi. But the Holy Spirit came Ethi moya longcwele because they wena were in one mind, ngoba bebavumelene bamqondo munye. believing that all of us, we are here and God wants to use us. Bakholelwa ukuthi sonke sikhona yini Just uNkulunkulu like ufuna us, ukusebenzisa. just like us, Mbabane Alliance Church, Mbabane Alliance. in one mind, Simqondo munye. believing that God has got more things for us. Sikholelwa ukuthi uNkulunkulu If we unalokunye. cling to that one mindset, all of us, Uma singahlangana in kanye one kanye kulowo accord. mqondo, sivumelane kulowo mqondo. In one room, Sindzawonye, one location, sindzawonye, one station, sindzawonye. the Holy Spirit came. Wehla moya. The Holy Spirit came, Moya longcwele wehla. and there was a flame on each one of them. Kwase kuba nelwimi lelangabi kumunye nangamunye. Let me say, Bazalwane, God wants us to be a place for Him. Angisho ke uNkulunkulu ufuna ukuthi sibe semlilweni. God wants us to burn for Him. Ufuna sishe sishe umsebenzi wakhe. Sivuthe malangabi sivuthele Jesu. Yes. Ashonaphi lamakholwa lawo? Where did those Christians go? Where we are full of the fire. La khona sigcwele umlilo. Where Jeremiah says that I can't keep still Athi Jeremiah, angikhoni ngisho because your nekuma. words are like fire in my Ngoba bones. lamavi afana nemlilo la I am fired up for Christ. Ngiyavutha I ngivuthela can't keep uNkulunkulu. still. Angikhoni kuma. Where are those Christians? Asaphi lamaKristu lawo? God wants us to be ablaze for Him, uNkulunkulu ufuna sishe sishelele. to be ablazed for Him, Sishe sishelele. to be on fire, sibe semandleni, for sibe Jesus. semlilo. To be on fire for Him. Sibe ngumlilo wakhe. He brought fire Wehlisa and He umlilo. put it on each head. Wawehlisela kumunye And nangamunye. don't say you don't have it. Uze kungasho ukuthi Don't say you don't have it because God is able to give you. Ungasho ukuthi as well. Ngoba uNkulunkulu naye This unalo ukuthi illustrates angakunika nawe. This illustrates that God wanted each and every one of them to have it. Lokhu kuyasitshengisa ukuthi uNkulunkulu bekafuna ngamunye nangamunye It doesn't nangamunye abe nayo. matter whether you're an usher or you're in the praise team, you have to have it. Akunandzaba ukuthi ungu-usher Do noma not upraise team. serve without having it. Ungaqali usebenze You ebandleni need ude. it upon your life. Uyamdzinga lo moya It is the empilweni yakho. strength that you need. Nguye lokunika It is emandla the right lowadingako. garment that you must wear for you to serve. Ngulesembatfo losidzingako. You must clothe it, then you will work. Simbatse lesembatfo You will umuntu okhona only be kusebenta. effective when you have it. Na ufuna upon kuvelela your life. angeke uvelele nawute. A flame of the Holy Ghost upon us. Mandla moya lengcwele tikwetfu. And this flame, Bazalwane, And lo mlilo lo it burns. uyashisa. It burns evil desires in us. Shisa ngisho netinkhanuko tetfu. Hey, mina ngifuna ucheck namuhla I want you to check. your life. Do an Impilo yakho. introspection. Tihlole wena. Why do I have evil desires as a Christian? Yini ngibe netinkhanuko I've been a letimbi Christian for such a ngemKhristu? long time. Ngibe sengikholwe isikhathi leside. Could it be that you are not allowing this flame to burn evil desires from you? Akusiyi ukuthi awumvumeli lo mlilo uthi ushise yonke into kuwe. Uvuthe. Utawuvutha uvuthele yena. In the book of Judges, Encwadini yebahluleli we read about Samson. sifundza ngaSamson. This is such a perfect illustration for what I want to say here to us. Lokhu ke ngesibonakaliso lesi lesihlobile lengifuna Samson ukusiveta. is facing his enemies, the Philistines. Samson ke sowubukene namaFilisti. There are so many things that happen. I won't go to the stories. Inyandeke tintfo letenteka. But I will pick it ngivete here. kulokhu. I will pick it here when he was revenging. Ngethanda ngifuna lana khona asabuyisela. He goes and collects. Uyathatha. I do not know how. This is Angati difficult. kanjani. He goes and collect foxes. Ulandza timpungushe. I do not know how you can do Uthi this. kanjani angani. Only God can help you to do this. uNkulunkulu kuphela lo ongakusita ukuthi ukwente. He collects them. Uyatibutha. He collects many of them, not just a few of them. Hayi nje leli timbadlwana linyenti lato. He gets a pair, ties the tail, Ufasa uphake lemisila, ties the ubopha tail. lemisila. So they in pairs, two by two, Tihamba two ngatimbili, by two, ngatimbili, two ngatimbili, by two, ngatimbili. two by two. Ngatimbili ngatimbili. Oh, goodness me. Ah, my God. Reminding me of Jesus when he sent his disciples. Asikhumbuta ke kuJesu. The Bible nakathi says that he bafundi sent them two by two, bakhe. IBhayibheli lithi wabathuma He says, ngababili "Go." ngababili wathi two hambani. by two, Ngababili ngababili. two by two, go. Ngababili. He ties the tail. Ubopha ke lemisila. And this is the amazing thing that he does. Nayi ke lento lesimangaliso la Then yena. he leads the fire. Watilumeka. He leads fire. Watilumeka. Fire on this one. Limeka kulo two. Each one had a fire on them. Umlilo. And as he released them, Uma kathi khulula. they went. The Bible says that wherever they went, iBhayibheli lithi noma ngankula betifika khona. bongabuthi kusikwengcebani la. You wouldn't ask who did this. Because you would know that a fire was here. Ngoba botawati ukuthi bekunemlilo. And the la. Bible says that the fire consumed all of the fields of the Philistines. iBhayibheli ke lithi lo mlilo wacotfula konke. They lokulinyiwe ran and ran kubaFilisti. and ran with the fire that was upon them. Timbungushe tagijima ke tagijima ngalo mlilo lebetinawo. Think with me. Cabanga nami ke. What if Njani nje Samson kube Samson tied one wabopha yinye but didn't light it? wasakasalumeki. They would have ran as well. Betitawugijima. Ran and ran. Nalapho betitawugijima. No impact. Keja kube bete kuvelela. No effectiveness. Kube bete kuvelela. They would have ran and ran Betitawugijima sibili. and tired as maybe that we think that they eventually died. But they will run and run and get tired. Betitawugijima tize tsinwe. Ebazalwane, Brethren, I want to submit to us this morning. ngifuna ukuthi ke kithi namuhla Maybe some of us are tired abanye bethu mhlambe sebathiniwe because there is no fire lit on ngoba us. kude umlilo. Maybe you were doing it on your own, Mhlawumbe bowuthi gijimela nje uwedwa in your own strength. ngemandla akho You uwedwa. can't look back and see impact. Awukhoni ukubuka emuva ubone You ukuthi can't see the wenteni. effectiveness of your serving. Awuboni ukuthi bowusebenza You have wentani. served and served and served. Usebentile wasebenza If you wasebenza. serve and serve without the fire, Uma usebentile ngaphandle kwalomlilo there was no impact. utawuba bete kuvelela. But if you serve with the fire, Kodwa uma ngabe usebente unalomlilo no one will ask what happened here. Who kude was here? utawubuta ukuthi ngibani beka la. I want to challenge you. Ngifise kunika lensayeya. We need the fire. Siyawudzinga lo mlilo. We need the fire Siyawudzinga lo mlilo. to be lit up. Ute lo mlilo To be lit uvuthe. up. Lunyekwe lo mlilo. Maybe you are tired even in your prayer life Mhlawumbe nasemthandazweni wakho sowudziniwe because of the fire. ngoba lo mlilo The fire is no longer there. awusekho. You need the fire Uyawudzinga lo mlilo. to light up, Uyawudzinga lo to have mlilo the ukuthi passion. ulumeke, Kute utawuba nalenkhamukabo. the passion to serve Him, Ube nale the passion to stay in His presence, the passion to seek Him. Inshisakalo yekumfuna. The passion just to remain in His presence. Inshisakalo yekuhlala usebukhoneni bakhe. You need the fire. Uyawudzinga lo mlilo. You need to be lit up. Uyadzinga lokuthi ulunyekwe. And this fire La mlilo lona ke is to equip us, wekuthi sihlomisa. to equip us so that we can be able to fulfill God's mandate. Lo sihlomisa ukuthi sitawukhona kwenta lo msebenzi waNkulunkulu. God's mandate is a great commission. Lo msebenzi waNkulunkulu kuphuma siyawushumayela ngaphandle. Bazalwane, we will not win Ngeke ke sikhona kuphumelela if we here, seated here, anointed and appointed. uma siyawuhlala la kani sigcotshiwe sabekwa. Our victory is when we go. Impumelelo yethu inasiphuma siya ngaphandle. Is when we go. Impumelelo yethu Just like these isekuphumeni kwethu. foxes, Njengaleti mphungushe which leti are being sent leti letitfunywako with the fire nalomlilo so that they can cause impact. kuze titawuvelela. This fire is to equip us Lo mlilo lona utasihlomisa so that we can serve God in His kingdom. kuze sitawusebenta la uNkulunkulu In His kingdom. nembuso wakhe. We serve best Sisebenta ngcono ke when we serve under the guidance and leadership of the Holy Spirit. uma sisebenta ngekwelulekwa ngumoya longcwele. We serve best. Sisebenta ngcono. Angeke silimatane. We won't hurt each other. Ngeke silimatane. We won't hurt each other. If we serve under the guidance of the Holy Spirit, Uma sisebenta ngaphansi We will be kwelulekwa ngumoya effective. longcwele, sitawuvelela when the Holy Spirit is guiding us. uma siholwa ngumoya longcwele. Because I said, I'm just introducing this to us. Ngishito ke ngasi lokhu ngiyakubeka nje kithi. I hope and pray that I'm building appetite in you. Ngiyathandaza ukuthi lokhu ngivula ngabu ngabu yekudla So that you Ngifuna can kudla want kimi. this fire. Kuze ndawukhona Desire this fire. To look at your Christian life. Buke impilo yakho ekukholwa. Why is my life not fired up? Njani nje impilo yami ingibebete lelilangabi? Because we must be fired up, Bazalwane. Ngoba kufanele sibe nalomlilo. Be fired up. Sibe nalomlilo. We cannot do Christianity without the Holy Spirit. Ngeke sikhone kwenta will uKristu be ngaphandle tough. kwamoya lengcwele. It will be hard. Kuba lukhuni. Kuba lukhuni. I want to end by this. Ngifuna kuphetha nganaku ke. This is just a lesson which I believe God will impress in your hearts. Lesi sifundo ke lengifisa lengikholwa ukuthi uNkulunkulu utasinabela kini. It's also part of what we have just read. Kungingcenye ke yaloku lesesicedza ukufunda. Because where we read in Acts chapter 2, La sifunze khona ke tendeni tabapostoli chapter we 2. read about the Holy Spirit coming upon all of them. Sifundza ngemoya longcwele ehlela bonke. And they began to speak in tongues Lapho ke base bakhuluma ngetilimi as the Holy Spirit gave them utterance. njengokuholwa ngumoya. I want to speak about tongues just a few minutes. Ngifuna ukukhuluma ke ngetilimi Then we close. bese siyavala. Because the Holy Spirit, Ngoba moya it is He who gave utterance. nguye losinika kuphimisela. And the people were the ones speaking. Ngilabantu labe bakhuluma. I just want to help the one who's saying that I'm not understanding this thing of tongues. Ngifuna kusita loyo losi yena tilimi akaticondzi kahle. I also want to help the one who is abusing tongues. Ngifuna kusita naloyo losahlukumeta ke letilimi. Those two people. Labo lababili. If you think that tongues are something that is far away from you. Uma ucabanga ukuthi tilimi intfo lekhashane nawe. Where we read in Acts chapter 2, La sifunze khona ke the Bible says that they began to speak in other tongues. Bible lithi base And bakhuluma ngetilimi. going down with the verses there, Uma wehla ngalolu the Bible says that the Jews began to be confused, wondering what is happening here, and the other nations which were in that area. Lithi ke leliBhayibheli emaJuda asayamangala ukuthi kwentekani lana. Nato tonke tive lebetikhona tamangala. Because the other nations were hearing the people praising God in their own tongue. Ngoba leletinye tive tativa labantu badumisa uNkulunkulu ngelilimi labo. For lato. example, if maybe a few Swazis had gone there at that time, they were hearing those people, non-Swazis, speaking Siswati. Singabekisa nje ukuthi mhlambe kube bekunemaswati bekatawuva labantu lamaHebheru lelakhuluma Siswati. Hayi nje ukuthi bayahema, but they are praising God ngeSwati. Not that they were hallucinating, they were just praising God in Siswati. So they were praising God. Bebadvumisa uNkulunkulu. Praising God with these different tongues. Ngaletilimi letehlukene. So, tongues are a gift from the Lord, Tilimi ke sipho lesivela kuNkulunkulu. and the utterance comes from the Holy Spirit. Lokuphimisela kuqhamuka kumoya loyingcwele. It is a Holy Spirit language, Lulwimi lwamoya loyingcwele. not a human language. Hayi lwemuntu. But in this instance, Kepha lana we get that sometimes God can inspire you to speak Chinese, to speak French, to speak in a different language for a person inside that mist who needs to hear a word from the Lord. Lana siyatfola ukuthi uNkulunkulu angakunika lokho kuphimisela ukuthi ukhulume ngalolo lwimi kute kutawusitakala umuntu lokhona kuleyo ndzawo lokhuluma lolo lwimi. That is when God is working through you and meeting a need of an individual here. Ngila khona ke uNkulunkulu asebenza ngawe kute ukuthi atawuhlangabetana netidzingo The key temuntfu thing here, lokhona. the key thing here Lokumcoka la is that tongues, you get the utterance. It is the Holy Spirit who gives you. There is no school where you learn. Lokumcoka lana ngilokuthi ngimoya lokunika lokuphimisela awuye esikolweni yokufunda. I won't sit down with you and say shika, Angeke ngihlale nawe nje ngithi shano na kaba. Usho lokho. It is a Holy Spirit language, Lulwimi lwamoya loyingcwele. A spiritual language. Lulwimi lakwamoya. And this language, Bazalwane, Lolwimi lolu ke it is not taught, but you catch it from the Holy Spirit. Alufundziswa kepha uyalithola kumoya longcwele. He doesn't, there is no, when we are praying, when you are talking, Uyathi nje nawukhuluma sometimes maybe they will say that you need a speech therapist because your speech is not okay. Kulesinye isikhathi baye bathi ufuna uthole naba laba bafundzisana kukhuluma. But with tongues, it is the Holy Spirit who shapes your tongue Kepha ke and gives ngetilimi you that ngumoya utterance. lolokupolishela leto tilimi. So he gives you Nguye ke lokunikako that utterance lokunika lokuphimisela. and you begin to speak. Bese ke soyaqala You uyakhuluma. begin to speak. Soyakhuluma. So tongues are not the only thing that we receive from the Holy Spirit. Tilimi kakusi tona todvwa lesititfola kumoya longcwele. So I'm speaking to you now who are all over the place Ngikhuluma nawe ke nyalo ke wena lo yonke lendzawo with tongues. ngetilimi. It's not the only thing that the Holy Spirit gives you. Akusiyo kona kodwa nje la kunika kona moya longcwele. He cannot give you tongues and not give you a character. Ngeke akunike tilimi bese akasakunika isimilo. How come with you he is giving you a speaking language, but your walk is like this? Njani nje wena akunike lolwimi ke jana kuhamba kwakho kunemabatha. So when we speak in tongues, Uma sikhuluma ngetilimi ke we speak mysteries to God. That's what Paul says when you read 1 Corinthians chapter 14. Sikhuluma timfihlakalo telizulu. Paul says that you speak mysteries. Ukhuluma timfihlakalo. It's a heavenly code. Timfihlakalo telizulu. It's not an earthly language. Akusilulwimi lwalamhlabeni. You are speaking to God. Ukhuluma uxhumana naNkulunkulu. And only your spirit is able to connect with what you are saying. Umoya wakho kuphela lokukhona ku kuva ukuthi Your uthini. mind is fruitless. Le ngqondo yakho isuke yona ke You don't understand anything. Awuva lutho ngengqondo You are yakho. speaking things. Ukhuluma letinfo. So that is why Paul says, also the same book, Ngiko ke Paula kule ncwadi khona la. he says, "He who speaks in tongues Uthi loyo lokhuluma ngetilimi edifies himself." uti khulisa yena. He says, "I thank God that I speak in tongues more than all of you. Uthi ngiyabonga ukuthi ngikhuluma ngetilimi kodlula nenonke. But la. I would rather not speak in tongues to you." Kepha ke ngamane ngathi khulumi Because when I speak in tongues to you, you have got no fruit. No one is understanding. Ngoba nangikhuluma tilimi kini kude longivako. I would rather speak a word of prophecy Ngamane ngikhulume because livi I am now lesiprofetho. edifying you. Ngoba lapho ke ngisuke sengikhulisa nine. I'm teaching you, Bazalwane, that even as we pray, Ngiyafundzisa ke ukuthi In nyalo tongues. sisetawuthandaza We nangetilimi. must be conscious. Ufune sinake. We must be conscious. Ufune sinake. And Paul says, I will talk about this when I'm talking about, because I want to talk about the gifts of the Holy Spirit. Not today, later on. I hope Pawula you'll be uthi here. ke ngiyafuna ukukhuluma ngetitselo tamoya I will kepha hayi talk, namuhla. Nkosi. I will talk about the gifts of the Holy Spirit. Not today. Today I'm just talking about tongues. nje. A very small, Ngiyawukhuluma small, kumfundisi ngetipho tamoya hayi namuhla. small thing nje about tongues. Namhlanje sakhuluma lokuncane nje ngetilimi. Because tongues, bazalwane, is a heavenly language. Don't despise tongues. Tilimi lulwimi lwasezulwini ningadenyanye. Paul says that he who speaks in tongues edifies himself. You're building yourself. Uthi ke Paula loyo lokhuluma ngetilimi utikhulisa yena utakha yena. It's like a charger. You see a charger Ufana ke necharger of your phone, of whatever gadget that you have. nakulokufaka umlilo kuleli cingo. Time after time, you need to charge. Kancane kancane kufuna So ukubuyisele. God has given us a self-control charge where you can charge. When you speak in tongues, you are charging yourself, building strength Uma ukhuluma in ngetilimi ke uyatichajisa wena wakha emandla kuwe. Then Paul says, Paula ke uthi if you are to speak in tongues in public like this, uma ufuna ukukhuluma ngetilimi emkhambathini lo njengalo there must be an interpretation ufune kube nalo toligako so that the church can be edified. ukuze libandla litawukhona nalo kukhula So tongues is not something we go to when we are nasisixakekile angathi awuthini Nkosi ngesiNgisi. Nawuxakekile. You don't go to tongues just because you don't have anything to say or to do. You don't know what to do. Sometimes when you've got your mind is blank, La khona ingqondo yakho ifike nje yalahleka. then for you to sound spiritual, Bese ke wena ke sowucala ukufuna kuvakala ukuthi to wena sound like you've got everything together. bese ufuna kuvakala ukuthi kumoya tonke tintfo tibambile sowucala uyakhuluma Yet I am reporting. kantsi nje uyasiphukuta. I am just rebooting myself so that I can come to where it is okay. Ufuna kuthatha sibindzi khona utawukhona kuma. It's a dangerous thing, Bazalwane. Kuyingoti kwenta njalo. Let's not play with something that God has given us, a heavenly Singadlali language, ngalento uNkulunkulu lasiphe. where we speak mysteries with God. Lento lemnandzi kangaka lasikhuluma. God looks at imfihlakalo the nayo. heart. uNkulunkulu ubuka inhlitiyo. Let's not abuse it. Asingadlali ngako. I know even today, Nanamhlanje I know, I'm not, it's a good thing that I used to be part of the praise team. kuhle ke ukuthi nami bengilapha kube ingcenye yale praise team. So I know. Ngiyati ke. I know sometimes even some artists, Labanye nje nalaba abahlabeleli. not this one here, Hayi ke laba. some artists, Labanye ke you will find them utawubakhandza. when they want to get into, to sound more spiritual. Mabafuna sive ngathi bakumoya. Then we'll take this thing, you see, once you see, there's a word they use. Kukhona leli gama I've labalisebenzisako. just forgotten the word. That they Sengilikhohliwe use. no. Like, it's something that you can just talk as I want. Kube ngathi into nje longavele nje ukhulume njengoba ufuna. Ngikhulume ngazo siyabona lento yasezulwini, lento yakithi, lento yasezulwini. But ibe i-character yami ile oyikhona. Khulume, yeah. Utterances like that, yet your character is totally opposite. Impilo yakho ile. Your character is on the other side. Uma lapha ba uyabona lapha ebhendini, sengiyanifundisa nje lapha ebhendini lapha. Uma ngabe bangalinki nami la. Those people by the band, Ngiyente they lento don't link up with you. yokuthatha lama tongues ngisicap cap nje lapha kanti lapha ngicommunicate nalapha. Kuthi ke ilungisani majala. And noma bangalungisi, I'm getting annoyed. If they don't correct whatever I'm they getting need to more correct, annoyed if they are not correcting. you get What kind annoyed. of Holy Spirit is that? Moya longcwele lonjani loyo? A Holy Spirit that doesn't humble me. Moya longcwele longakuthobisi. Lonjani loyo? At the same time, I'm invoking him, my tongues, ngikhuluma my tongues. At the same time, my heart is annoyed. Kuleso sithuba ngithi ngiyambita moya ke jana inhlitiyo yami ifile kunyanya. What kind of Holy Spirit is that? Moya longcwele lonjani loyo? He's a spirit of truth. Ngoba yena ungumoya He weliqiniso. guides us in truth. Usiholela eqinisweni. And he wants my heart more than anything. Uthi ufuna inhlitiyo yami kwendlula konke. Bazalwane, Brethren, this is a heavenly treasure that God has given us. umcebo wasezulwini lona uNkulunkulu asinike wona. Asingakushiphisi lento ukubheke Let's not phasi. make it cheap. Because even sometimes when we speak lapha, ungazi sikhuluma baboshabalala, babozikala, that is, we are cheapening this precious thing that God has given us. Hallelujah. Ye bazalwane. Mina Brethren. ngitshela iqiniso uci. I am telling you the truth. The absolute truth. Let's not make it cheap. This is a gift that God has given. We speak mysteries with God. Sikhuluma Oh, that verse should timfihlakalo comfort me, naNkulunkulu. should strengthen me, should give me courage. Leli verse I'm leli speaking kufuneka- mysteries with God. I'm Hallelujah. communicating with God. Hallelujah. And my spirit is connecting with God. Moya wami naye uxhumana naNkulunkulu. That should be something big. Kufuneka kube intfo lenkhulu le. Hayi nje ukuthi indaba sesengiphindze ngidlala ngakho lapha. Let's not then Bazalwane. play with it. Brethren, So I'm challenging you, these two people. ngininika insayeya. Let's not play with tongues. Asingadlali It's a ngetilimi. gift that God has given us Sipho to lesivela speak to kuNkulunkulu. Him Kuthi sikhone ukuxhumana naye. genuinely in our hearts. Ngekweliciniso nenhlitiyo tetfu. And if you are despising tongues, you are depriving yourself. Uma ke nawe utenyanya tilimi nawe uyatimuca I lo. think in the prayer that we had on Friday here, I mentioned this. Ngikushito ke lokhu kulomthandazo ebesinawo ngalesihlanu. Tongues, you can think of tongues as a language that God has given you so that He can communicate with you. Ungacabanga And ukuthi him. tilimi uNkulunkulu usinike tona kuze thina sitawukhona atokhona yena kuxhumana nathi So that we can have a conversation. kuze sitawuba nekuxhumana nebudlelwane. Because kuxhumana I made an nekwethu. example that if His Majesty, the King of this land, can come and you meet in one room, you must have a conversation. Ngenteke isibonelo sokuthi nje inkosi nayo ingavela nibe sekamelweni linye kufanele nikhulume. There is little that is common between the two of us. Ncane leningaba nako leningakukhuluma. He has to come down to find common ground. Nguye lokufuneka ehle atotfola lapho To find loko me. leningakukhuluma. Maybe we'll talk about Masundwini. Mhlawumbe singakhuluma ngasemasundvini. Wafunza Masundwini Muslim. I think so. My Yes, history he tells went me to like school that. to Masundwini. Primary. Yes. Maybe not, if I can say, I also went to Masundwini Primary. Mhlawumbe nangathi mina nami ngafundza emasundvini. Oh, there is something Then common. there is something common that I we can also talk. went there. Nami ngaya khona. You see how limited the conversation will be. Yabona singaba incane kwani le But look at nkulumo. God, what God has done. Kepha buka na uNkulunkulu God akwenza. has given us tongues uNkulunkulu usiphe to tilimi elevate you and I kute atawuphakamisa so that we thina can have nawe, conversation with ukuze Him. ukuthi sitawukhona ukukhuluma kanye naye. So don't despise tongues Ungatibukeli phansi because you are ngetilimi, missing a conversation with your Father, ngoba lokhu kwenta ukuthi an ungakhoni intimate ukukhuluma conversation naNkulunkulu. with your Father. Kwenta ukuthi ungakhoni He has ukukhuluma given you naNkulunkulu. this language. Ukunikile le Because what lulwimi. can you talk with God? Ungakhulumani nje God naNkulunkulu? who controls the whole universe. uNkulunkulu ophethe tintfo tonke. Utawukhuluma kuphele mzalwane. You will talk and But when you have saying got nothing. tongues, Kepha uma unetilimi, God is saying, "Come up, uNkulunkulu akuphakamisa. let's have a conversation." Usiphakamisela ukuthi sitokhona Don't ukukhulumisana. despise tongues. Ungatenyanyi tilimi. And tongues are not taught. You catch them when the Holy Spirit is upon you. Atifundziswa ke ngumoya longcwele lotimbula kuwe. As we pray, Bazalwane, I want to ask you this question. Sathandaza nje ngicela kunibuta Do you nangumbuzo. have the Holy Spirit in your life? Unaye yini moya longcwele empilweni yakho? Have you received this power from on high? So wamemukela yini moya longcwele? The power from on high. Wamukela yini amandla lavela etulu? Power from on high. Amandla lavela etulu. Don't start without the power. Ungaqali ngaphandle kwalamandla. Don't leave the city without the power. Ungahambi kuleli dolobha Remain kute lamandla. in Jerusalem Hlala la Jerusalem. until the power has been poured Uze to you. uthole lamandla. The good thing is that the baptizer is here. Okumnandzi ngilokuthi lo mnikati The baptizer is not the pastor. Umbhabhatisi ke akasuye umfundisi. The baptizer is Jesus himself. Umbhabhatisi lona nguJesu uqobo He lwakhe. says, if anyone Uthi uma khona lokhona asks the Father lo Acela Will the Babe. Father not give you the Holy Spirit? Ente yini babe amnika lo He moya? makes an example that if you, evil as you are, know how to give good gifts, Wenta sibonelo ke sekuthi nawe nje How much umdala more? uyakwati kunika tipho. how much more Kangakanani-ke? when you come to the Father? Kangakanani-ke Won't He Babe? release the Holy Spirit on you? Usho ukuthi angete akhulula moya engcwele ekhulele kuwe. Praise Him. There is a song, Mlilo wokuthanda, oceda ukubanda. Just one minute. And if you are here, Uma ukhona ke la, you say, I need the feeling of the Holy Spirit. uthi ngiyamdzinga moya lo ngcwele. I need this fire. Ngiyawudzinga lo mlilo. I need this fire upon me. Ngiyawudzinga ukuthi lo mlilo I wehlele need la this tikwami. power upon me. Ngiyawudzinga lamandla. Because I cannot do it without the power of the Holy Spirit. Ngoba ngiyathi ukuthi angeke ngikhone ngaphandle kwalamandla moya lengcwele. You can show by your hand Ngaphakamisa sandla nyana. or stand. Sitawusukuma The sonke. baptizer is here. Ukhona ke lo The mbhabhatisi. baptizer is here. Ukhona lo mbhabhatisi namuhla. Listen to what Isaiah said. Lalela ukuthi uthini He said, Isaiah. Isaiah, where there was a wilderness, Uthi la bekunelihlane khona it will be fruitful. kutawuba insimu Where it was levundzile. barren, La bekute khona lutho something new will come. kutawuqhamuka New lokusha. birth will come Kutawuhluma lokusha because the Holy Spirit has come. ngoba moya longcwele The sowehlile. Holy Spirit has come. Ngoba moya longcwele He sowehlile. is here. Ukhona. Don't go any further without Him. Ungayi khashana Don't ngaphandle kwakhe. continue any further without Him. Ungahambi You ngaphandle need the kwakhe. Holy Spirit. Uyamdzinga moya. I need the Holy Spirit. Nami ngiyamdzinga We Moya. all need the Holy Sonke Spirit. siyamdzinga moya. The Spirit of God, Moya waNkulunkulu. Spirit of wisdom, Moya wenhlakanipho. Spirit of knowledge, Moya welwati. Spirit of understanding. Moya wokucondza tintfo. We need the mighty Spirit, Siyamdzinga lo moya the Spirit of lonemandla. God. Umoya waNkulunkulu. Hallelujah. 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 So if you are here, you want this, you want the Holy Spirit to fall upon you, Uma ukhona ke ufuna moya ongcwele usehlele kuwe. you can rise. Ungaphakama nyana. You can rise. You can rise. Holy Spirit is here. He wants to meet us at the point of need. Ufuna ukuhlangana nathi. He wants to give you a heavenly language. Hallelujah. You go out here Hallelujah. with a new language. A new language. Uhamba lana sowunelulwimi lolusha. So that you can judge, build yourself up Letawukhona ukuthi usebenzise in all ukutijajisa seasons of your life. kuyo yonke impilo yakho. You can join Labalabemile. Ngaba So many people are hungry for God. They need God. They need more of the Holy Spirit. The pouring of the Holy Spirit, the power from on high is from on high, not from men. Hallelujah, hallelujah. Nkosi siyacela. Thank you, Jesus. Moya oyingcwele. He's here. Hallelujah. Siyakuhlalela. Jesus. Moya oyingcwele. Thank you, Jesus. Siyacela. Nkosi. The only thing we need to do is to receive the Holy Spirit. We just receive the Holy Spirit. That's the only thing we do. We receive Him in faith. Siyakholwa, siyamemukela. Siyamemukela. As you are raising your hands, as you are standing, receive the Spirit of God. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit. Receive the Spirit of the living God. Receive the Spirit of wisdom, the Spirit of truth. Receive the Spirit of knowledge. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Spirit. Receive the power from on high in the name of Jesus. And if the Holy Spirit is giving you utterance, begin to speak the heavenly language. Just trust God. Speak and trust God in the name of Jesus. Lord, we are coming before you. Here are your children, Father. They are coming with vessels, empty vessels before you, Lord. They want the Holy Spirit, Lord. They are asking for the Holy Spirit. You said in your word, Lord, when we ask the Holy Spirit, the Father will give us the Holy Spirit. My God and my Father. And I pray, Lord, that you may release your Spirit upon each and every one of them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. My God and my Father, give them this experience, Lord. Let them speak in a new language in the name of Jesus. A heavenly language, my God and my Father, in the name of Jesus. Thank you, Spirit of the living God, that Father, wena Nkosi uhlola inhlitiyo uyente kutsi ilunge. Nkosi, ngiyathandaza, Moya Longcwele, my Father, in the name of Jesus, here are your children waiting on you, longing, Father, to have this great experience which the apostles had in the day of Pentecost. Thank you, Father, in the name of Jesus. Moya wakho, Nkosi, uyawuthululela kibo. Uyabapha emandla lamasha. My God and my Father, they shall move in new strength. They shall move, oh God. They shall mount up, oh God, and not get tired in the name of Jesus. Father, we thank you. We honor you this morning in the name of Jesus. Sibonga, Nkosi, kwenta kwakho. Tonke tintfo utenta kahle nanyalo, Nkosi, ukwenta kahle lokhu. Baphe, Nkosi, moya wakho egameni lika Jesu Kristu until the Holy Spirit comes. You said in your word, Father, the disciples should remain. And Father, when the day of Pentecost had fully come, Lord, you release your Spirit. Right now, you have released your Spirit in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Thank you for your Spirit, Lord. We receive it in faith. We receive it believing in the name of Jesus. Timphilo tetfu, Nkosi, won't be the same because of your Spirit upon our lives. In the name of Jesus, we bless your name, Lord. Hallelujah. Amen. Amen. I want to challenge you. If the Holy Spirit, as we were praying here, Mangabe Moya Ngcwele gave you utterance, wasathandaza, noma ngabe akukenteki, noma ngabe I want to say to you, ngifuna ukuthi kini like anything that's ulocala kokuyenda, njengayo there will be yonke fear, into but that you're starting to do, don't be afraid. Ungesabi. Just begin to speak the mysteries to God. Qala uchubeke ukhulume leti mfihlakalo Awumethuki kuNkulunkulu. uNkulunkulu. Usuku you are not insulting God by doing so. You are speaking mysteries to Ukhuluma leti God. mfihlakalo taNkulunkulu. So I challenge you, speak. Nginika ke lensayeya. Speak. Khuluma. This is like a muscle. You have to build it. The Lokhu- more you speak, Lokhu kufana the more nelimasela confidence that you get. ulikhulise. So you need to build it up. Now Speak usalikhuluma, and speak and speak. khulume ukhulume ukhulume. Hallelujah. Hallelujah. Amen.